Ere gati-gati ase chinyagitari, na echafu eria enyinge, onye baria mwarora chinyoni chiria chikorokwa chinsoti, mwarora nchire igoro gari chinyinge sana, naende chire igoro ya enyagitari, igo chigocha chiaragera chiagenda nyagitari igoro. Manya ng'a eye na egento egekong'u ekebe, ekebe getanyare gwancherwa nonya ande onsi, ekero chinyagitari na ase abanto bakogenda bachia korwaria. Chinsoti buna chiria nabo chigotwara amarwaire, naende ereason eyemo totagete twatebire ng'aki nkorusia tore edamp site eria aria, totagete torosie ase aria abe habitable, yaani ase abanto bako bachire etown babwate stress enyinge bakogenda batimoka, bagenda nka, nabo igo twaigwanire na abanto bagokora egasi iga aria. Abamura baria bakoiyia kogotoga aria, twabatebirie ng'a amagena aria onsi pi akorusigwa aria, twababekire aase, nabo bakonya goata ekogoto yabo ng'ora ng'ora. Abamura baria ntori kobaseria korwa ase edam site. Lakini abamura bande bare iga aria, aba abana aba bakorokwa street children, naye mbarabwo nintagete ndore ng'aki nkobaa egasi yokos yo- yokorusia chi- chichuba, naboigo chichuba chie chiplastic. Korwa omoaria tonyare banyare korosia ebesa. Nema, twaigwana na Neema, naende ntwaigwanete nabarabwo ekero batebia ng'a egento keria egento keria na obosooku, obosooku obonene. Lakini Neema mbantebie ng'a chichuba chiria nabo bagotoa ecompany, enyare koira chichuba chiria chionsi pi chichie koba recycled. Omomura abamura, omomura nare iga iga okorosia, intwe iga my brother, this gentleman, Omomura oyo, omomura oyo if you saw there is a feature which in which TV was that? BBC, BBC World News. This gentleman was featured. Nere orosetie ebisigisa korwa ase amasakara. Akoberia orosie ebisigisa. This gentleman. He's doing a very good job. That is today I met him because he brought me some uh, artifacts here, very good ones from the West. And we are going to make it possible that they will get a good market. It's our own here from Sameta and he was featured already.